Jose. Sa 500 na vakarautaka tiko mai na timi ni Naceva White kei Nakasaleka Maroon. Senior. Ko sa oti o timi ni Togito na under 20. Ko sa na waraka sara na semifinal na semifinal. Bula vinaka, bula vinaka na veiwekani a sema tiko mai na mataka vinaka nikua. Karua tiko ni siga ni sotasota ni Poly Products Southern Rally. Veiwekani sa tekivu tiko nikua na veidigitaki. Sa kerei me dodonu tiko na naba volai tiko vua na nona jersey na player vua na team sheet. Dua na qai volai cala na yaca. Ena qai voleka na naba tiko na. Bula veikidavaki tiko yani vei kemuni na veiwekani a sema tiko mai na veikorokoro, na vanua. Vei kemuni na sema tiko mai na vanua ni cakacaka. Vaka kina vei kemuni na sema tiko mai vanua tani. Matai ni qito sa tiko qori loma ni rara. Under 20, vakoro tiko ga na under 20 pool games. Rau sota tiko ena qo na timi ni Tavuki kei na matatimi ni Nakasaleka. Nakasaleka ratou maroon. Tavuki, jersey black and white tiko qori. Oti ga na qito qo sa ra na wawa semi final ena siga ni mataka. Veikidavaki tale tiko ga yani na veiwekani na mataka vinaka nikua. Totoka tu na draki ena mataka nikua ena rara ni koronivuli qo na Malata. Tavuki under 20 kei na Nakasaleka under 20. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai nikua, vakayacori na noa na matanisiga. Sa ra qito tiko kina na vua ni under 20. Kena iotioti ni qito vakayacori tiko qo. Ra waraka na macala ni o cei sa na va na timi na cabeta cake na semi final ena siga ni mataka. Qito, dau qito vavinaka, sa lako tiko na veidigitaki, kevaka dau via vila, dou waraka, dou lako mai tuba. Dau qito mada ga, loma qori sega ni lako ni veivacu. Soli tu na nona itotogi vua na matatimi ni Nakasaleka, ratou vakarau caqe tu qo i tu i matamata. Curu na caqe. Sa mai curu na caqe, totogi. Sa totogi toka na under 20 ni Nakasaleka, se miniti vata na. Dou qito ga, dou qito ga, na ka qo na lesu ni caka tiko na sotasota ni sikipa. Qai lai caka i baravi qori. Dou qito mada ga, ka qori na qai lai sotava tiko na gone na sa lai qito kina sikipa. Sotava ra na 7 reli, na qai lai sotava ko na ka katakata sara 7 reli na sikipa. Na receive na bench vei kemudou na manidia, dodonu me na ga kei ratou na coaches na manidia vata kei na players. Kemudou na gone dou dabe tiko na reserve bench qori, kemudou vagalala. Dou tiko na veitaba e caka tiko. Na ka e raica kece, sarasara kece tiko mai na lewe i Viti. E fari tale ga e ta, e sarasara tiko mai na laurai me qarava vinaka na qito na siga nikua. O ratou ga na reserve vata kei na manidia na coach, dodonu me ratou dabe na idabedabe e vakarautaki tiko qori. Ni vosota. Rau yellow card ruarua mai na Nakasaleka kei Tavuki. O ratou duri dakunidani. Sa kerei kemudou na liga ni lawa, dou gole mada mai na teveli ni qaravi. Liga ni lawa. Na gone, gone. Sa kerei vei keda na sarasara meda yavaka tu ga na laini. Ratou ga na tiko i loma na players ga vata kei ratou na vakaivisilivisi. Na laini ko ni dua sivita mai na laini. Kemudou na liga ni lawa kere ni laurai yani ya. Ko na sa sini tavai sa vesu. Manidia ni timi e rua. Tavuki under 20 vata kei na Kasaleka under 20, dua na kerekere. Ke tiko na nodratou birth certificate na nodratou qito tiko qo, kerea ni soli mada mai me vakailaurai rawa me betabeta na vavarau tiko ni skipper. Manidia ni under 20 ni na Kasaleka vata kei Tavuki. Nodratou birth certificates, kerea ni vakarautaki mada mai. Veimama tiko na qito, tolu o Nakasaleka, se bera ni vakaya na matatimi ni Tavuki. Tuvatuva ga ni qito na siga nikua sa tokori. Vinaka tiko na karua ni veimama. Kei na nodra oqo na Kasaleka e tolu, Tavuki se bera tiko ni dua na nodratou kai. Sa kerea na timi e rua mo drau sa vavarau sara mai. Timi ni Nabeba White vata kei na Kasaleka Maroon. Tekivu tale na karua ni veimama. Veikidavaki tale yani vei kemuni na sa qai sema mai. Vakavinavinaka vakalevu vei Tamada mai Lagi ni soli tu na draki. Nakasaleka e tolu, Tavuki se bera ni vakai. Soli tiko na itotogi vua na matatimi ni Nakasaleka. Ko varau cake tiko i matamata. Cala na caqe. Dei tiko na kai tolu kei sega. Na laini na dali, ovisa. Ko ga sa lako mai loma ni sa vesu sara ga kerekere. A dau sara ga na vosa. Na laini, e balebale laini me kua ni dua e sivita mai na laini na loma ni rara. O ratou ga na tiko loma ni rara, o ratou na players vata ratou na vailesilesi. Keda na sarasara me da tiko ga na laini mai tuba. Ni yalo vinaka sara. Vakavinavinaka vei iratou na tabana ni bula ni veiqaravi. Vakavinavinaka tiko vei iratou na Poly Products, na nodratou sponsor tiko na Southern Rally na yabaki qo 2026. Vei keda na lewe ni vanua da sa tiko ena loma ni rara. Sa ra display tiko tu qo na veimataqali cina sola. Kevaka o gadreva e dua, tu sa tu vakarau. Rawa na cash, rawa tale ga na M-PAiSA. Ni toso mai, kidavaka tale tu ga na turaga. A tekivu na Birdland Kadavu. E Suva, ko sa tekivu tale no. Se bulabula vinaka tu ga, ko sa bula vinaka. Manidia ni timi rua, se dodonu mo drau wavoki, drau dabe toka na malua, drau dabe. Qarauna tiko dredre na timi qo. Koya mera mucu, mera cuva sobu mada ga era lako mai. Dua na vakalesilesi ni dau mataka vinaka tiko na live ni veitaba. Keri mo dau lako sobu ga me dau kua ni laurai, e. Eda vakavinavinaka vei iratou na tabana ni media na KVT Sports. Eratou live-taka tiko yani vei kemuni na lewe i Viti, turaga, marama ni Kadavu, ni sarasara tiko mai na veivanua tani, vakakina mai Viti Levu, mai Suva. Sa tekivu tale tiko qo na ikarua ni siga ni Southern Rally na yabaki oqo. Rawa kece tiko na timi ni Tavuki vata kei na timi ni Nakasaleka. Keitou katakata sara, me vaka ni sa ra vaqara tu na yacadra me ra ni tikitaki me ra ni na lewena na timi ni Kadavu under 20 ni sotasota ni Skipper. Ia vei qo. Soli tiko na itotogi vua na matatimi ni Tavuki. Tala na caqe, dei tiko na kai tolu kei sega. Soli tale tiko na dua tale na itotogi. Sa kerea mo drau na vavarau sara mai na timi e rua, na Ceva White vata kei na Kasaleka Maroon. Duru na caqe. Rau tai na timi e rua, tolu kei tolu. Oi, curu na caqe vei Tavuki, sa kauta cake na kai me tolu. Tolu, tolu. Polo, vinaka vakalevu na sarasara mai tuba, dou qai qarava toka na polo me lako mai loma, e. Mutu sa kidavaki tale tiko ga. Sota na timi rau qito tiko qo, Nakasaleka kei Tavuki under 20. Kai na gauna qo 3 kei 3. Sa kerei kemudou na komiti ni koronivuli, kere ni vakadodonutaki taumada na laini voleka na yasa ni matamata. Komiti ni koronivuli, kere ni vakadodonutaki na laini voleka na yasa ni matamata. Soli tiko na itotogi mai na matatimi ni Nakasaleka. Sali, kaci tiko Sali. Cava na qito. Qaqa na matatimi ni Nakasaleka under 20 ni Tavuki. Kai 6 kei 3. Vinaka vakalevu na veiwekani sema tiko mai, da na vakarau sarava yani na senior. Me yacova ni oti ni qito. Nakasaleka, vata kei na nomu player namba 10 ko red card. Tagane boy.